Happy birthday, Lian and Paolo. Ayos. Ang matchstick, ang matchbox. We will miss you. There are matchbox. Dito na to. Dito na to. Joseph, oh. Oh, yeah. Ako muna ito. You forward. Video ni? Yes. Forward. So, dito ko sa... Dito ko naman. Hi, padaw nami. Happy birthday, Lian. Happy birthday, Lian. Pastor, uy. Kilit na ta. Hi. Balag lit. Lian, happy birthday. This is for you. Okay, 18 na. Legal na. Hi, King. How are you, King? Kani siya si King. Kani. King ko. Ako. Uy. Dito sa ipon. Hi! Hapit na to! Uy! Hapit na! Come on! Video ito una. Come on. Manos ni. Nato si Lian. Pwede ako i-vlog. Hi, Lian. Anong masasabi mo? Mudoy na tarot-tarot sa siya. Sige, Lian. Sila ko, Lian. Sana pa, pwede parugan? Happy birthday, Mayor! Lian! Yes, May 18. Of course. Happy birthday, Paulo! Alisa pa, Lian! Alisa, Lian, and Paulo. Paulo, happy birthday! Joseph, oh! Pagkain sila, balloon. Birthday! Happy birthday! Diri ka. Blow your cake! And wish me sa Joseph! Hi! Ano mo? Blow na! Happy birthday! Yee! Blow! Sabi? Yay! Butang sana diha eh. Pakikuha na po sa cover. Ayun ka, Hilo. Uy! Di pito ako pa Byron dito. Kunti lang to. Concern man sila ni mo. Yes. Because Dako they ka love